Tu dia pe hamu mangalangka, laengku do ibotongku, sai tongtong ma diramoti Tuhan Jesus. Emma tutu. Mauliate. Dian, tokon. Ho ibotona, ibotona kan dung do da. Jadi, buat kamu, Desi, saya bangga sama kamu. Kamu mandiri, tanggung jawab. Jadi, tugas kamu sekarang, laksanakanlah kewajiban sebagai seorang istri dan sebagai seorang ibu ke depannya. Dan buat Lae, selamat ya, Lae, ya. Selamat berbahagia dan selamat berjuang mengarungi rumah tangga ini ya. Ya, mungkin ada yang mau ditambahin? Ini mungkin ada cenderamata, kado buat kamu ya. Dari edanya. Pelan-pelan aja. Semoga fit. Jadi, di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Gabe, raja nami. Ai ma amang, ala godang hami sian Samosir do sude on. Gabe. Gabe. Jadi, baen hamu ma jo musik na hombar tusi ma, Pulo Samosir. Gabe, amang, Pulo Samosir. kita kembali lagi ya. Oke, jalo, jalo. Santabi ma di punguan na pinarsangapan. Pangke hami jo saotik partingkian di hami dongan sahuta sian Sukabumi. Mauliate ma di hamu suhut hamu sihabolongan nami. Parjolo sahali, tama situtu hita mandok mauliate tu Amanta Debata, ala tapangkilala do denggan ni basana, tung mansai uli ulaonta apala di tingki on, di sadari on. Nuaeng pe, adong do hata ni situatua na mandok, tinapu inna bulung rata, bontar ma i agotana. Di sisada anak, sisada boru do hita di angka na mardongan sahuta, nang pe asing-asing margana. Ima tutu. Nuaeng pe, dison ro do hami dongan sahuta ni laenami Sitinjak. Ima di na mangkalashon borunami, di naung pajongjong pardongansaripeon nasida tu helanami Situmorang. Dison huboan hami do ulos na hapal, ulos ni siganjang rambu. Anggiat ma borunami si Desi dohot helanami Situmorang. Sai anggiat ma gabe keluarga sitiruon hamu haduan di tonga-tonganami, di tonga-tonga ni keluarga Situmorang, suang songon i nang di keluarga ni Sitinjak. Sai selamat berbahagia ma, selamat menempuh hidup baru. Jadi dison adong pasahat hami ulos, sai anggiat ma manguloshon daging on di hamu na dua. Songon hata ni situatua ma dohonon di hamu padua. Hotang ma inna baen hirang laho mandurung porapora. Unang ma adong hata sirang, asa dapot angka silas ni roha. Hata simonang-monang ma ala. Otik nama partingkian. Di hamu parmusiknami. Gabe rajanami. Gabe. So jongjong hami dongan sahuta laho pasahathon sipasahatonnami. Ulos na hapal, ulos na ganjang, dohot angka na lain dope. Baen damang ma jo Sitalasari asa marjoget jo. Sitalasari, gabe, gabe. Didokkon ma, didokkon. Mauliate. Iya, sonai ma, nasiam. Jalo, jalo. Pasonai nasiam ma. Ai ma tong. Iya, ai ma tongon. Songon i ma amangboru. Di hami na mardongan tubu, na marboru, dohot na maribebere, dohot na mardongan huta, i ma singkopna sian hami, songon tanda ni holongnami, naung manjalo pamasumasu pardongansaripeon borunami dohot helanami. Jadi on pe amangboru, molo tung songon i pe na boi hupasahat hami, Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Jala di partingkian on muse laos mangido tingki ma hami amangboru, asa hupasahat hami jo tu tulangnami dohot hulahulanami saluhutna. Gabe jala horas tulang, ulahon hamu ma. Mauliate ma. Songon i ma di hamu hulahulanami dohot tulangnami. Hulahulanami raja i Sirait, hulahula pangamai raja i Simamora, tulang raja i Gultom, tulang rorobot raja i Sitorus, bona tulang raja i Rumapea, hulahula na marhahamaranggi raja i Hutabalian, raja i Sembiring, raja i Gultom, hulahula na manjae raja i Sianturi, raja i Tampubolon. Rajanami, dohot hamu tulang na burju. Adong na naeng pasahatonmuna tu pahompumuna on. Partingkian on ma hupasahat hami tu hamuna. Boru nami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami raja i Raja Sitinjak. Di hita horong ni hulahula, tulang, bona tulang, suang songon i nang hulahula na manjae. Parjolo hulahula raja i Raja Sirait, hulahula pangama i raja i Simamora, tulang raja i Raja Gultom, tulang rorobot raja i Raja Sitorus, bona tulang raja i Raja Rumapea, hulahula na maranggi raja i Raja Hutabalian, raja i Raja Sembiring, raja i Raja Gultom, hulahula na manjae raja i Raja Sianturi, raja i Tampubolon. Boha amang raja nami, santoru ma hulahula baru be tu ginjang ate. Hami ma hulahula Sirait panggonggom, mauliate. Pinasahat ma tu hamu hulahula na manjae raja i Raja Sianturi, suang songon i nang raja i Tampubolon. Masiaturan ma hamu amang raja nami. Baen hita, Mang, baen hita. Jadi mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hita Tampubolon, boru dohot bere na adong di inganan on, asa rap marnatampak ma hita dison. Jadi mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta Debata, di siala denggan ni basana na tapangkilala, tarlumobi ma di apala sadari on. Tarlumobi hupaihutihut hami nangkin mulai sian na mamungka sahat tu partingkian on, tung denggan hupaihutihut hami ulaon on di hamuna na marhula boru, Raja Sitinjak suang songon i nang Raja Situmorang. Tangiang ma antong na boi pasahaton nami di apala tingki on. Jadi suang songon i ma nang di hamuna amangboru nami. Dison jongjong hami hulahula anak manjae, amangboru dohot di ho namboru. Tangiang do na boi pasahaton nami di apala tingki on. Mauliate ma pasahat tu Tuhanta di sude na denggan ni basana naung nijalom. Boi tutu di apala tingki on marlas ni roha hita. Jadi amangboru, molo tung pe songon on di haroro nami sian hulahula anak manjae Tampubolon, las ma roham. Jadi amangboru, dohonon ma songon nidok ni natuatua: Andor halumpa ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, laho mamboan tu onan gambiri. Penggeng saur matua ma antong ho amangboru dohot namborungku, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Jadi andorang so hupasahat hatangkon, tarlumobi ma di hamuna, parjolo ahu marsantabi di apala tingki on, tarlumobi ma tu hamuna hulahulangku Raja Situmorang, alana borumuda do raja nami pardijabu. Jadi molo tung pe di apala tingki on hujou hami bere on, ndang na mangurangi sangapmuna raja nami, sangap do ahu di hamu. Jadi asa pas di angka pandohan, has di angka pangkataion, didok natuatua: Molo nung lewat sipaha dua, dapot ma sipaha tolu. Molo adong do tingkina hulahula, adong do tingkina boru. Jadi molo tung pe, tarlumobi ma di hamu hulahulangku Raja Situmorang, molo tung pe di partingkian on raja nami, ahu gabe hulahula tulang ni pengantin on, ndang na mangurangi sangapmuna raja nami. Jadi suang songon i ma nang di hamu pengantin bere nami. Di apala tingki on jongjong hami tutu tulangmuna Raja Tampubolon. Nunga dijalo hamu pasupasu marhite naposo ni Tuhanta sian bagas joro ni Tuhanta. On do na tong na boi pasahaton nami, aha naung nibegemuna, tarlumobi aha naung nijalomuna sian Tuhanta marhite naposona i. On do tong na gabe ondolhonon nami tu hamu, on ma baen hamu bohalmuna di ngolumuna di na laho mandalani i ma ruhutruhut ni parrumatanggaon. Jadi molo diulahon hamu do on pos roha, Tuhan ma baen hamu na gabe ondolan di ngolumuna di na laho mandalani i ma ruhutruhut ni parrumatanggaon. Pos roha, molo diulahon hamu do on, gabe ma hamu tutu na gabe keluarga na berbahagia, keluarga sitiruon di tongatonga ni keluarga masyarakat, tarlumobi ma di huria ni Tuhanta. Jadi dison jongjong hami, huboan hami ulos siganjang rambu songon ulos sitorop rambu. On parhitean do mangido mangelek tu adopan ni Amanta Debata, asa ganjang antong di hamu umur torop nang di hamu angka pomparan. Jadi dohonon ma songon nidok ni natuatua, di ginjang ma arirang, di toru ma parlinggoman. Badanmu ma antong na so sirang, tondimu ma masigomgoman. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu antong tubuan boru, donganmuna sahat tu na saur matua. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Ia sahat ma ulos on pasahatonnami, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi di hamu parmusiknami, pasahatonnami ma ulos tu berenami di apala tingki on. Baen hamu ma amang na hombar tusi. Gabe, gabe. Santabi di hamu horong ni hulahulanami. Ala barusan adong informasi sian PPKM. Asa tapahisa jolo jala taparingkas. Tong ma mamereng hita di partingkian, di hamu horong ni hulahulanami. Mauliate ma, horas ma. Na uli amangboru. Jadi tama tutu hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Ala asi nang holong ni rohana na mangalean tingki na lehet di bagasan sadari on. Jadi di hamu keluarga ni amangborunami Sitinjak, ro do hami dison odoran ni hulahula na marhahamaranggi, i ma Nainggolan Hutabalian. Las rohanami, sukses ulaonta sadari on. Jadi tangiangnami, sai sehat-sehat ma namboru dohot amangborungku ate. Sai penggeng sarimatua ma. Jadi nang songon i di pengantin, selamat inang ya. Ya, menjadi keluarga yang berbahagia. Ya, doa kami dari horong tulang dan ompung, ya, mudah-mudahan keluarga yang berbahagia, cepat dapat nimang cucu ya inang ya. Ya, jadi yang kedua, ingat adat Batak, Dalihan Na Tolu. Itu aja yang penting inang ya. Jadi karena permintaan dari protokol supaya singkat, kami juga akan persingkat. Amang pande nami. Gabe, gabe raja nami. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon. Gambirna sian Dairi, napuran sian Angkola, di bibir do tabona, di tolonan do tabona. Ala na sian Toba do hami amang pande nami. Baen ma jolo arang-arang Dairi. Gabe. Gabe, gabe. Tapahinsa ma tulang, tapahinsa ma. Raja Rumapea, Rumapea, Rumapea. Rumapea. Raja i Raja Rumapea. Mangihut ma muse raja i Raja Gultom Sitorus. Suang songon i nang tulang raja i Raja Gultom. Suang songon i nang hulahula pangama i raja i Raja Simamora. Masiaturan ma hamu amang raja. Baen hita ma, baen hita. Hita, bona tulang, tampak ma jolo. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Suang songon i ma nang di hamuna bere boru nami. Dison ro do hami. Songon gokhon dohot joujoumuna tu hami bona tulang Rumapea. Tung mansai las situtu do rohanami di gokhon dohot joujoumuna tu hami. Asa tung so haru tangkas ditanda hamu bona tulangmuna, torop so piga do hami nang di bona pasogit, nang songon i di tano parserahan on. Jadi songon undangan naung dipasahatmuna tutu, ba 100% do terpenuhi hami na dipasahatmuna. Jadi molo tung pe songon on na boi di haroronami, asa tung las ma rohamuna. Di hamu bere boru nami, dohononnami ma songon hata ni situatua. Harangan ni sidulang ma inna hatubuan ni renggerengge. Horas hamu na martulang, suang songon i ma di hami paribebere. Jadi songon i ma di hamuna tutu na dua. Dison ro do hami songon bona tulang. Dohot, na dohot do hami mangkalashon, dohot martangiang, dohot tutu marnangianghon hamu asa gabe hamu keluarga na denggan. Dohot keluarga sitiruon dope di keluarga na asing di ari-ari na mangihut dope. Dison songon bukti holong nami, dison diboan hami do ulos holong. Parhitean ni tamiang ma tutu, parhitean pasupasu sian Tuhanta. Sai tu mangulosi ma tu daging, mangulosi ma tu partondion, tumpahon asi ni roha ni Debata. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Di ginjang ma inna arirang, di toru ma inna panggonggonan. Dao ma sian hamu hata sirang, tondimuna ma tong marsigomgoman. Emma tutu. Sahat solu, sahat Timotias, sahat Tigaras, sahat gabe ma tong parsaripeonmuna tu joloan on, hipas hamu jala horas-horas. Jadi di hamu parmusik nami, ala ro nama hami mandapothon laho pasahathon ulos holong tu tarlumobi bere nami boru dison. Baen hamu ma jo, Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya Seperti Sungai. Haleluya. lae nami dohot iboto nami Sitinjak. Digokkon do joujomuna, ro do hami tulang rorobotmuna Sitorus, di las ni rohamuna, di las ni rohanta, di na manjalo pamatangkonon, parrumatanggaon ibebere nami manang pahompu nami sadari on sian bagas ni joro ni Tuhanta. Tangiang nami tu Amanta Debata, sai anggiat ma tong rumah tangga sitirigu on, ibebere nami manang pahompu nami on, tu jolonta nang tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Songon i hamu lae nami dohot iboto nami, sai dilehon ma hahipason di tondimuna dohot ganjang di umur di hamuna, asa boi dohot hamuna paihuthon dohot dipaihut angka pomparanmuna. Songon na nidok ni natuatua, andor halumpang ma tu togu ni horbo, andor titi tu togu ni padati. Sai saur matua ma hamu ibotongku dohot laengku, mangiring-iring pahompu sahat tu na marnono dohot na marnini, sian dua anak dohot boru. Emma tutu, emma tutu. Tulang sama ompung di sini mengucapkan selamat membentuk rumah tangga yang baru. Ya. Dan kami mendoakan jadi rumah tangga yang sangat bahagia dan dipenuhi dengan, diberkati dengan keturunan dan rezeki. Nah, di son pe dibuka hami do ulos na ganjang dan siganjang, sigodang na rambu. Ganjang ma umurmuna, jala godang ma angka pomparanmuna dohot angka na dijalahan tanganmuna. Songon angka nidok ni natuatua, napuran ni parsuburan ma tu gambir ni Sitapongan. Tangkas ma hamu rap saoduran, jala rap marsihaholongan. Emma tutu. Tubu ma tambisu di toru ni pinasa, sai tubu ma di hamu angka anak na bisuk dohot boru angka na uli basa. Emma tutu. Andor has ma tu andor his, tu andor simartolu. Tangkas ma, sai horas ma hamuna rap tongkis, jala dapotan ngolu-ngolu. Emma tutu. Sahat ni solu ma sahat tu labuan, sahat ma hamuna mangolu, jala diiring-iringi Tuhan. Amang parmusik, di na laho pasahathon ulos pasupasu ma hami, baen hamu jo na hombar tusi. Musik. Di hamuna laenami, ibotonami, di ari na denggan on ro do hami mandapothon hamu ma, ima di na gokkon dohot joujoumuna. Antong lae, sai dilehon ma di hita hahipason, ganjang ni umur, asa boi hita pajumpang angka di las ni roha dope di ari angka na naeng ro. Khusus untuk pengantin, ini ada pesan-pesan sedikit. Bersatu kita teguh, bercerai berai kita runtuh. Selamat menempuh hidup baru, Tuhan memberkati. Sahat-sahat ni solu ma ninna sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, boti ma. Emma tutu. Musik. Jiwaku. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata di berenami, pahompunami sahali ho ito, boru. Ya, Dian, ya. Desi, ya, untuk ito Desi, sekali ini ito, sekali bapa uda, ya, sekali bapa tua, sekali ompung, sekali tulang. Puji Tuhan pada hari ini. Ya, bereku sudah diberkati oleh Tuhan dengan laeku, dengan bere kami. Puji Tuhan, sudah dipersatukan dalam nama Tuhan. Sohot, so sian haposoon, hot di hatuaon. Ya, Desi, ya. Kiranya Tuhan yang memberkati keluarga kalian. Suang songon i nang di amangborunami, amangboru, mauliate ma. Tapasahat tu Amanta Debata apala di tingki on tutu. Manjalo pasupasu parbagason pahompunami, berenami, borunta sahali. Ate, Tuhanta ma na memberkati keluarga. Kami Gultom dari Sukabumi mengucapkan selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Amin. Sahat, sahat di solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu, diberkati Tuhan. Emma tutu. Musik, Tortor Boru Batak. Ayo. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa na papunguhon hita di inganan na martua on. Lumobi ma di hamu amangborunami Raja Sitinjak dohot Olo, tulang. Situmorang Sipitu Ama dohot helanami Sitinjak, mamak ni si Mei. Dison ro do hami hulahulamu songon hulahula na mangamai marga Simamora. Mauliate ma di Tuhanta di pangaramotionna di hita na sadari on. Jalo, jalo. Na mangujungi annon. Ndang pola ganjang be hata dohononnami, dohononnami ma hata songon na nidok ni situatua. Dolok ni Purbatua, jonok do tu Siborotan. Leleng ma hamu saur matua, jomujomu nang angka pansamotan. Emma tutu. Tubu ma tambinsu di bona ni pinasa, sai tubu ma angka pahompumuna angka na bisuk dohot borumuna na uli basa. Emma tutu. Buat pengantin, pahompu kami, tadi udah diberkati di gereja. Apa kata firman dari Tuhan melalui hamba-Nya, itulah landasan rumah tangga kalian, ya. Saling mengerti, saling tukar pikiran. Lenggang di kehidupan baru. Songon hata ni situatua dohononku. Arirang ma inna di ginjang, panggomgoman ma di toru. Rumah tanggamuna ma na so ra sirang, tondimuna tongtong ma sigomgoman. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma pahompunami, boru, pahompu boru dohot donganmuna saur matua. Lomak na silinjuang, so lomak sipinaboan. Di dia pe hamu annon maringanan, tongtong ma diramoti Tuhan. Parmusik nami, gabe ma. Pasahathon ulos na ganjang ma hami tu pahompu nami, baen ma damang Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya, gabe. Jadi di hita hulahula raja i Raja Sirait. Hulahula Sirait, Cianjur, Bandung, Cimahi. Holong ni. Holong ni angka suhatan, holong ni angka suhatan, holong ni angka suhatan di ngolungki. Holong ni angka suhatan, holong ni angka suhatan, holong ni angka suhatan di ngolungki. Kasihnya. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku. Jadi, mauliate ma amangboru, masahat ma tu hami hulahula raja i Raja Sirait. Parjolo ma hita mandok hata Cimahi, Sukabumi, Cianjur, baru pe hasuhuton bolon. Pinasahat ma mewakili Cimahi, Cianjur, Sukabumi. Pinasahat ma tu sintua i. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu raja ni amangboru nami, Raja Sitinjak, suang songon i Raja Situmorang Sipitu Ama. Di hamauliateon roha nami do di saluhut denggan ni basa ni Tuhanta. Di na boi hita rap pungu denggan. I ma di ulaonta, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon bere nami di tingki on, i ma anakkonmuna dohot borumuna nang bere nami. Di bagasan hahipason do hita saluhutna mardalan ulaon on dohot denggan. Dison jongjong do hami, ro do hami saluhutna horong ni hulahula Sirait. Asa dohonon nami ma songon di hamu didok natuatua, di hamu na dua hasuhuton. Asa pinantikhon hujur ma inna di topi-topian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Asa tu hamu pengantin, buat bere kami, pahompu kami. Ya, Situmorang dan ise do? Desi. Ya, puji Tuhan ya, bere kami ya. Mulai dari tadi pagi sampai sore ini berjalan dengan baik acara ini. Semua itu ada karena kasih karunia Tuhan. Patut kita syukuri kepada Tuhan. Kiranya kita semua, para undangan pada saat ini, dalam keadaan sehat, tidak ada kekurangan sesuatu apa pun. Terlebih masa-masa pada saat ini, yaitu pandemi 19, COVID-19. Pos do rohanta, dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Alani, dison ro do hami jongjong, hulahula Sirait, naeng pasahathon ulos siganjang rambu, ulos na hapal, huhut sitorop rambu. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa balintang ma pagabe tumandalhon sitadoan. Arimuna ma gabe, ai nunga hamu marsipaolooloan. Nuaeng pe parmusik nami, naeng pasahaton nami ma angka sipasahaton nami, silas ni roha nami di angka bere nami di tingki on. Baen hamu ma. Mauliate ma, jadi diralat. Jadi i ma na boi sidohonon nami sian hami Sirait na adong sian Sukabumi, na adong sian Cimahi. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Iya, hata i hata tambahan. Mauliate ma. Tongtong ma hita tutu mandok mauliate tu Amanta Debata, ala asi dohot holong ni rohana do na mangalehon hasehaton di hita sahat di bagasan tingki on. Tu edanami Ompu Simutia. Eda, songon las ni rohami do, las ni rohanami, eda. Di parsohot ni berenami on. Sai anggiat ma tutu, eda, sai lam tu sehat, eda, sai panjang ma umur di eda. Pairing-iring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, eda. Tuhan ma na memberkati, eda, dohot amang. Buat bere kami Desi dan bere kami Samuel. Selamat berbahagia, bere, ya. Selamat menempuh hidup baru. Pesan nantulang, haruslah kalian berdua saling mengasihi, saling mencintai, saling menghargai satu sama lain, dan takut akan Tuhan. Amin. Mudah-mudahan, bere, cepat, bere, dililiti andormu ho, bere. Sai tubuan anak ma ho, tubuan boru. Penggeng saur matua. Ima tutu. Son, bere. Ro do nantulang dohot tulang. Iya, jalo hita, jalo hita. Sipalas roham, bere. Unang ma bereng, bere, sian ganjang ulos on. Tung las ni rohanami ma di pestanta sadari on. Iya. Songon i pe ulos on, las ma roham, bere, las ma dagingmu manjalo on. Ataki, tabai. Mauliate ma di Tuhanta, di hamuna laenami nang ibotonami. Nangkining nunga manjalo pamasumasu parbogason di beberenami sian bagas ni joro ni Tuhanta i. Songon dia lae ito las ni rohamuna i, songon i do las ni rohanami hulahulamuna. Mauliate ma di Tuhanta. Buat bere kami Samuel dan Desi, selamat, ya, selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Ingat kalianlah tadi, ya, janji kalian itu, ya, yang telah dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Amin. Nah, ingat kalianlah itu, ya. Jadi sonari pe, bere, so kami ro tulangmu naeng pasahathon ulos. Ini adalah simbol halak kita Batak, ya. Inilah tanda kasih kami dari tulangmu, ya, bere, ya. Iya, tulang. Las ma rohamuna manjalo on da. Jadi las ma rohamuna manjalo on, sai dilehon Tuhanta ma di hamuna. Dohonon ma songon nidok ni umpasa. Marsiamanian ma hamu songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Manang tu dia pe hamu na dua mangalangka, satahi ma hamu saoloan. Ima tutu. Tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna sarimatua. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu, jala horas-horas. Ima tutu. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, raja nami, gabe. Ala naeng ro nama hami hulahula Raja Sirait. Baen ma Sirait na bolon i, ala baen hamu ma sarune i. Jalo hita, jalo. Lanjut tu hamu ma muse arang-arang dairi. Gabe, amang, gabe. Pake sarune, amang. Tangkas ma idaon sian na dao, holan mamereng halak na malo. Tertarik do rohangku dompak ho. Husyukuri do baritamu, di na halak ho di na dao. Mago si doli tinggal ma au. Husyukuri do baritamu, di na halak ho di na dao. Mago si doli tinggal ma au. Mago si doli pargitar na malo. Tertarik do rohangku dompak ho. Horas. Horas. Mauliate ma di hamu saluhutna horong ni tulang nami, horong ni hulahula nami, sude ma hamu na hupandoki hami. Molo tung mulak pe hamu raja nami, Tuhanta ma na mandongani hamu di tonga dalan. Asa mangerbang bunga-bunga di manogot ni ari. Selamat jalan ma di hamuna, selamat tinggal ma di hami, mauliate ma di hamu. Gabe ma jala horas, on pe amang boru. Nunga singkop sian hulahula nami dohot tulang nami. Ba partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma jumolo hupasahat hami tu hamu raja ni hulahula nami, raja i Raja Sitinjak. Songon i nang horong ni hulahulamuna dohot tulang na pasahathon pasu gabe tu anak nami dohot parumaen nami. Sai anggiat ma bohal ni nasida i marsogot tu joloan on di na mandalani rumah tangga ni nasida. Mauliate ma tulang. Mangido tingki ma hami tu hamu raja ni hulahula nami, Raja Sitinjak. Jadi laos songon i ma nang di hamu hulahula nami Raja Sihombing, tulang nami Raja Sihombing, tulang rorobot Raja Nababan, bona tulang Raja Silalahi, hulahula na martinodo raja i Raja Sagala, raja i Raja Purba. Obuk do jambulan ni dakdanak bahen samara, pasupasu ni angka hulahula marsundutsundut sai so samara. Di uas ni roha nami, di angka pasupasumuna uli na denggan di parrumatanggaon ni beremuna pahompumuna on. Denggan ma pasahat hamu pasupasu i tulang, asa tingkos nasida mandalani rumah tanggana. Molo hulahula nami Sihombing na bodari nga hulombi be. Mauliate ma, olo nasida sadalanan. Nangkaning nga hulombi be tulang, bona tulang Silalahi dohot tulang rorobot sadalanan ma nasida. Songon i nang hulahula na martinodohon. Songon i ma tulang konsep ma, mangido partingkian. Gedong on tongkin nai selesai nama hita. Oke, pasahat ma tu hamu. Boru nami. Boru nami. Jadi songon i ma di hita horong hulahula ni amangborunta raja i Raja Situmorang, alana ma partingkian di hita suang na pasahathon holong ni rohanta tu berenta nang pahompunta. Parjolo ma sian Satoru, Raja Simbolon, Raja Pasaribu, Raja Purba, Raja Sagala, Raja Site. Mardos roha ma hita, hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Raja Simbolon na hulahula na marhahamaranggi dohot Raja Sihombing, Raja Pasaribu, Raja Purba, Raja Sagala, Raja Site, mardos roha ma hamu nangkin amang. Raja Simbolon dohot Raja Sagala, Raja Site, Raja Pasaribu, Raja Sihombing, Raja Purba. Sadalan ma hamu. Sahat mamereng hita tingki. Raja Simbolon. Raja Simbolon, lean hami partingkian tu hamuna. Mamereng hita tingki alana sesuai dohot pandohan ni pamoruonta jam 5 pamateonna na malampu. Raja Simbolon. Boha Raja Simbolon? Gabe jala horas. Hulahula na marhahamaranggi. Gabe jala horas. Raja Sihombing. Gabe jala horas. Hulahula na marhahamaranggi. Gabe jala horas. Kebetulan Holan Purba do tulang dohot Sagala. Oh, hulahula na marhahamaranggi sahali nai dohonon nami Raja Sihite, Raja Sagala, Raja Purba. Partingkian on hupasahat ma tu hamuna. Mardongan mauliate. Raja Sihite, Raja Sagala, Raja Purba. Raja Purba. Hulahula na marhahamaranggi Raja Purba. Raja Purba, manguduti ma muse Raja Sagala, manguduti ma muse Raja Sihite, Raja Purba. Raja Purba. Songon i ma, tu jolo ma hamu amang, asa taboto tingkinta. Horas ma di hamu laenami Situmorang dohot Sitinjak. Jadi di piga-piga ari naung lewat, ro do gokhon joujou ni laenami, i ma Tondong Purba na marhahamaranggi. Jadi hami tetap ma manampekhon hamu, sai anggiat ma hamuna laenami, sai ganjang ma umurmuna, sai hatop ma hamu dapotan pahompu. Jadi songon hata situatua ma dohononnami, andor hadungka itogutogu horbo, andor hatiti itogutogu lombu. Pengpeng sayur matua ma hamuna laengku dohot ibotongku, manogunogu pahompu, sahat tu na marnini nang marnono. Ima tutu. Jadi songon i ma tu penganten. Ya, selamat berbahagia buat penganten. Ya, kami juga tulang di sini mendoakan semoga cepat dapat momongan. Jadi seperti pepatah Indonesia mengatakan, jalan-jalan ke Bali, jangan lupa singgah di Pasuruan. Besar harapan kami yang hadir di tempat ini, anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Ima tutu. Jadi tu hamu parmusik nami, baen hamu ma jo musik dedeng. Gabe, gabe. Musik. Dideng, dideng inna. Manguduti ma si Raja Sagala. Dedeng. Gabe. Dedeng, ya. Mauliate ma tutu, tadok godang mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa. Mauliate ma punguanta na marlas ni roha. Amangboru, ro ma tutu gokhon dohot joujoumu tu hami marhula, i ma raja i Raja Sagala. Gokhon i dipaima au joujou sialusan. Alani amangboru, namboru, las ma rohanami tutu. Ia manjou sian hami hulahulamu Sagala dohot uduranna sude. Tangiang ma na boi pasahat hami tu amangboru nami, namboru nami. Asa liat tu hamu ganjang ni umur. Songon i angka pansarian, songon i angka pandapotan. Songon hata natuatua ma i mandokkon. Andor hadungka ma inna, patutuhon lombu. Sarimatua ma inna amangboru, namboru, di huta ni pahompu. Ima tutu. Sititi ma sigompangi, godang raraungna. Tong otik pe hata na boi pasahat hami tu amangborunami, namborunami, sian hulahulamu sagala, sai godang ma dipasuna. Ima tutu, mauliate ma lae. Ba, songon i ma jo sahat ni hata, otik ma na ganjang sian hami hulahula sagala. Amang pargonsi, marpangido hami. Gabe, Bang. Gabe, Bang. Hami ma jo, alai adong dope sipasahaton nami, songon ulos rambu, songon ulos las ni roha, manang ulos mauliate, hami ma jo pargonsi. Gabe, gabe. Ulos arang-arang dairi. Arang-arang dairi. Arang-arang dairi. Musik. Siang-siang ma hamu di hamu bona tulang nami Raja Silalahi. Bona tulang Raja Silalahi dohot tulang nami raja i Raja Nababan, sisadorona ma hamu anang molo sian partingkian nami. Di hamu tulang nami raja i tulang na robot, Raja Nababan, molo sian pangidoan nami tulang, sisadorona ma hamu na asa ra mamereng hita tingki. Tor di pudi ma hamu. Bona tulang, tulang na robot, di pudi ma hamu. Jadi di hita saluhutna, bona tulang dohot tulang rorobot, songon pangido ni hasuhutonta nangkin i, dipangido hita saluhutna asa sisada hata hita, sisada pandohan. Jadi pinasahat ma tu hamuna raja i Nababan, hulahula i. Hamu ma, amang. Pangido hulahula i nangkin i, borunta nangkin i dipangido hita sisada hata. Asa gabe bahen hita hulahula angka tulang na, oke. I do, i do. Jadi mauliate ma di loloan na pinarsangapan. Santabi di hamu amangborunami Raja Situmorang songon i Sitinjak. Jadi masalah partingkian di bagasan tingki on sabotulna nangkaningan do hamu na masiaturan molo nga iboto hamu na tingkina. Jadi molo songon on hami gabe hurang tabo do ra perasaannami. Jadi sai anggiat ma tu angka na mangihut tapature ate amang. Jadi songon i ma di hamu lae dohot hamu ito. Di gokhon dohot joujoumu ro do hami son, tulangmuna tulang na rorobot. Na tongtong dohot hami marlas ni roha, i ma di na manjalo pasupasu parbogason berenami dohot borunami sian bagas huria ni Tuhanta marhite naposona. Jadi hami sian tulangmuna tongtong do hami martangiang tu Tuhanta asa dipasahat sude angka na sinangkapan ni rohamu. Jadi di laengku dohot ibotongku, tu ganjangna ma umurmu lae dohot ito, tu hipasna ate. Jadi songon didokkon ni natuatua ma dohononku tu laengku dohot itongku. Andor hadungka ma patogutogu lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho lae dohot hau ito. Mangihuti pohut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi songon i ma ala di waktu on. Jadi gitu sama bere kami sama boru kami ya. Jadi tadi udah banyak kata umpasa atau hata na tua-tua. Tapi intinya adalah firman Tuhan. Semuanya itu akan dirangkum firman Tuhan itu semuanya, ya. Jadi nggak banyak lagi pesan tulang sama boru, ya. Jadi kalian untuk membuka atau membentuk rumah tangga yang baru, undanglah Tuhan di dalam rumah tangga kalian. Ya, andalkan Tuhan dan takut akan Tuhan. Itu yang tiga itu yang perlu, biar kalian mendapat kebahagiaan yang sempurna. Kalau kebahagiaan dunia ini hanya bersifat sementara, ya. Kalau kalian sudah merenungkan dan melakukan yang tiga itu, tulang percaya, rumah tangga kalian akan rumah tangga yang berbahagia, yang diberkati Tuhan, ya. Satu titipan ayat sama bereku, Yeremia 17 ayat 7, ya. Nanti baca di rumah. Ayat 5-nya jangan, ya. Kalau ayat 5 itu mengandalkan diri sendiri. Ayat 7, orang yang mengandalkan Tuhan akan diberkati. Nah, itu intinya, ya. Jadi songon saur-sauranku ma, songon didokkon ni hata na tua-tua. Tubu ma tambinsu di toru ni pinasa. Martangiang hami tulangmu mangido tu Amanta Debata. Di na mamungka rumah tangga na imbaru hamu, dipasupasu Tuhan ma di hamu, tubu ma anak na bisuk dohot boru na uli basa. Tung sada pe na boi tarpasahat hami, ba sai Tuhan ma na mamasumasu. Songon i ma sian hami horong ni tulang rorobot. Boti ma. Parmusik nami, baen hamu ma ala las do roha nami dohot dipasupasu Tuhan, baen hamu ma marolopolop tondingki. Ya, marolop. Jadi songon i ma hita horong ni hulahula dohot tulang. Ala dos rohanta. Ala tu hita ma. Asa tabaen. Bisa ma hita. Boru bere nami, hita na marhahamaranggi. Asa hita dison. Ala hita na marhahamaranggi. Di bagasan tingki on. mauliate ma tadok tu Amanta Debata pardenggan basa i di ari na uli, di ari na denggan on. Ala mamereng ma tingki hita amangboru di jaman saonari on Covid-19. Unang alani saotik bage mangkurangi angka holong di hita na marhulahula marboru, ate amangboru. Molo tung jempek pe dohononku tu hamu amangboru nami, raja i raja amangboru, las ma rohamuna. Molo na tatangiang pe sidohonon nami tu hamuna, di dos ni rohamuna di na mangulahon ulaon ni amangboru nami on. Sai ganjang ma umurmuna, ditambai Tuhanta, sai dipasupasu Tuhan ma angka na jinama di tanganmuna. Asa anggiat tu ari na mangihut on, di angka na mangulahon silas ni roha, boi tarenta sude di angka na mangulahon silas tu ari na mangihut on. Songon i ma da amangboru da. Ima tutu. Jadi songon i ma amangboru. Ala hami nama panimpuli ni ulaonta apala di bagasan di tingki on, asa jolo huatur hami jo partording ni ulos na laho sipasahaton nami tu hamu pargellengon nami. Amangboru dang i. Jadi songon i ma. Na hudok nangkaning sada ma tu berenta, ulos mangkopol, kedua, ulos sian punguan Ompu Bijor i Bandung Raya Cianjur, baru ulos sian Borsak Sirumongur Lumban Toruan Bandung Raya Cianjur opat. Baru terakhir ma annon ulos na mangae berenta tu tongatonga ni bagas ni amangboruta. Boha? Dos be rohanta isi. Jadi songon i ma di hita di na marhahamaranggi. Boha, ise ma na pasahathon hata? Jadi songon hata na pamuhai inang. Molo naeng dohonon ni inang do annon hata tu iboto, tu edam dohot amangboum. Padat dan singkat, mamereng hita tingki. Daong, pada saat on ma inang, mamereng ma tingki. Jadi songon i ma di hamuna amangboru nami, laengku ibotongku. Ison do hami horong ni hulahulam, tulangmu, hami ma hulahulam dohot tulangmu. Digokhon do joujou ni ibotongku dohot laengku. Molo tung songon on pe torop ma hami amangboru dohot itongku, songon na mangadopi ulaon ni anakkonmon, ndang na mangkurangi holong, ndang na mangkurangi holong nami tu hamu pamoruon nami. Sai anggiat ma tu ari na mangihut saleleng ditambai Tuhan ma di hita angka ganjang ni umur. Otik pendek sidohonon nami amangboru. On ma lobi amangborungku songon na paganjanghon i bagasan roham. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, amangboru, laengku hasian dohot ho ibotongku na lagu. Asa dohonon nami songon hata ni situatua. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saro matua ma laengku nang ibotongku, pairingiring pahompu sahat tu na marnini nang marnono. Songon i ma sahat ni hata nami tu iboto nami nang lae nami. Jadi songon i ma tu berengku da. Ndang mangkurangi holong nami tu ho boru dohot ho bere. Ala mamereng situasi. Molo holan hata pe sian hami, las ma roham paganjangganjang. Tung mansai godang be nangkaning angka hata poda, hata na uli sian horong hulahulam, paeothon ma i di tongatonga ni rumah tangga ni berengku nang borungku. Jadi saotik nai dohonon ni nantulangmu ma hata sangkababa tu berengku nang borungku. Ndang i bere da, dokkon ma inang. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Siala denggan ni basana bere. Nunga resmi be parrumahtanggamuna di bagasan sadari on. Jala au pe bere, mansai las rohangku. Tamba borungku boru Hombing. Jadi boru, molo di Bandung on, au ma natuatuamna. Molo adong ulaon di Sihombing, ringgas borungku ro da. Jala molo disungkun margam, dokkon, boru Hombing do au, boru ni Parsayapi, nimmu da boru. I ma tutu bere, ro do hami tulangmu mamboan ulos surisuri na ganjang dohot sitorop rambu. Sai ganjang ma umurmu, tu gabena ma hamu. I ma na marmula ma i na manjalo pasupasu parbagason hamu sian bagas ni joro ni Tuhanta i. Nunga rap mambege hita nangkaning hata ni Tuhan i do na gabe siulaonmu di parngoluonmu setiap ari. Jadi bere dohot ho boru, jaha hamu ma Alkitab i. setiap ari ate, jala renungkon hamu. Sotung disimpan ho boru Alkitab i di lamari da. Ingkon jahaonmuna do i di bagasmuna da bere. Bintang na rumiris ma tutu, ompung na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru tung torop, donganmu saur matua. Jadi di ketua nami, ketua umum. Bah. Nga be amang, gabe jala. Jadi songon i ma bere. Ndang ganjang be dohononku amang da. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami. Asa di ginjang ma arirang, di toru panggomgoman. Dagingmuna ma antong na so jadi marsirang, sai tondimi ma marsigomgoman. Dison huboan hami songon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma antong umurmuna, torop tu pinomparmuna, tu ari na mangihut on. Boti ma. Mauliate ma tulang. Amang parmusik nami. Gabe raja nami. Nangkaning amangboru nami mangido Situmorang. Ala boru nami boru Hombing. Baen damang ma boru Busobusi, laos uduti ma kasihnya seperti sungai. Gabe raja nami, gabe. Mose. Ombus, ombus, las kere. Jadi songon i ma amangboru, na laho pasahaton nami ma tutu songon sahat ulos, sahat saur matua goarna dison. Asa sahat ma tutu tu ari na mangihut on na taparsinta di hulahula na marboru, tarlumobi ma bere nami on. Songon i ma bere dohot ho boru. Tongkin nari panangkokan nami ma ho tu bagasmu sian hami tulangmu. Molo tung songon on pe ulos na boi hupasahat hami, ulos mamboan hamu tu tonga tano bagas, las ma rohamuna isi ate. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami. Sahat-sahat di solu ma inna, sahat tu Tigaras. Nunga apala tangkas dijalo ho berengku dohot borungku hata na uli, hata tangiang sian hami saluhutna, horong ni hulahulamuna. Sahat ma hamu horas, sehat jala gabe. Parmusik nami. Gabe, gabe. Gabe, raja nami. Na laho boanon nami ma na bere nami dohot boru nami tu bagas ni iboto nami. Baen ma musik na hombar tusi. Gabe. Botima. Ro do hami dohot tulang, manjemput boras ni sipir, sipir ni tondi. Horas ma di hamu, pir ma tondimu, pir nang badanmuna. Asa tu ari na mangihut on di hita, di na marhulahula marboru, asa diramoti Tuhan ma hita saluhutna tu ari na mangihut on di angka na mangulahon silas ni roha. Ba. Jemput.